أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله ذي العزة والرفعة والعظمة والمنعة آيات عظمته تلوح في كل ذرة من هذا الوجود وله خضع من في السماوات والأرض في تسبيح وسجود وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أسبغ النعم على خلقه وأعطى وأحاط بكل شيء علما وأحصى وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله كان في كل أحواله صادقا وعلى المبادئ ثابتا وللحق داعيا ومرشدا وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون إمها حمد تعريفا ثنا حق وجنبني قد كيرت وانتماين الله إكلانجي إم فريها مغتوغا هريها تكتشن مفدبا هدايتوغ مغدك برس كلانج إكلانجي فيها حق وجن ألوكم ببهن إله كنوا كمشا إكلانجي كوانتك من ألوهكيوان إكلانجي أن إبش شريك كنوه أدي محمد غفاني إكلانجي على كمشا رسولا كمن ألوهكيوان ما إن الله محمد غفان شاء إكلاك فانوغ آلونا يصحابنا صلواتا سلاما بركة اللبان ديب آمين إفهد الناش مسلم أخون ما إن الله وبروت بتقوى بريوما ألوغانوغ عمل نفس شاء إتيا إمتا كنا وصيّي كوران هم كشبرون تقوى بريومكي الله إمها أمور فلتك كيامم إكلانج نهي كربي إمها كانكمون درهلبون كموغا دناشي مسلم أخون ما إن الله إنسان هدوا فاوني إبندو إبفا بايج غوتوغا إبايكو أنيبايج هي تريكماي مدد بينم وا غوتا
komme insana kives ehem mihunge hiiterikama alalum beenum waane mihek ehen kamun musibatai taklifuge wagutuga ehem mihunnan ehiterive hamdardi waanjehe efada waguttahuga ehem mihunnan ehiterive alalumaki algunu menge macca wajibukame mi iman kam furihama bumuge ramze mu'minunge sifaye kawitur ma'in nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge mitur ashabunna ta'rif kuraba ma'in Allah wahi kuraba fawe والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون معنى adi evrenge kuriga al madina ga wazam verive iman kamuga qaim veti bi ansarun evrenge gatan hijra kuri muhajirun deke lobi vete adi evrenna ebahi muhajirun devvi evves etchakan evves beenumek nuwata dahiveti kamen evren ebahi ansarunge hittakuga nuve adi evrenga amilla nafstahuge macca evrennan iskan dete evrenna beenun terikam bodu efa avi nama vesmeye emihegge amilla nafsuge dahiveti kamum minju vejje miha dannashe fahe evrenni hama dinnawane mihunne maang Allah insanun haddawa fa wani ekaku anekakan ehi terive ijtimai diri ulumen ule gotak ekaku anekaka guli lamhe fawa ebbayaku anebbayege ehi terikam beenum wa gotak kirit rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kuraba fawe المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا معنى ام مؤمنك ان مؤمنك دمدغاوا گلمگه مثالكي بنايگه مثاله e binaage e gaagandu ane gaaganda gadakandeye adives rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kuraba fawe mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad idha ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma manai mu'minun ebbayaku anebbayaka lobi wumugaya rahum kurumugaya oga teri wumuga emihunge misalaki en hashigandegge misale e hashigandun gunawanegga wen alafinama hela hurumunai hun awmun hashiganduge emmeha gunawantak e gunawana baaveriveya muslima khun islami mujtamaaga afradum wan jeheni en hashigandeffada ekveri bayekkamuga ebbayaku anebbayakan ehi teribumai he kon hitumuga ekaku anikakan alalumai oga teribumuga mikamaki insaniyatu kamuge iturun muslimunge iman kama bisbudifawa kame lobbeti muslima khun algondu menge mujtamauga algondu menge rashuga algondu menge avashuga eki kankamuga ehi terikam beenum wa gina bayakuve e bayakam mali ehi terikam beenum vefa wa iru anebbayakan nafsani ehi terikam beenum ve anebbayakan hitamaya hiddati-kamun ara ganeve fada oga verikamuge bahe beenum ve loy bai kuluna eko hevedigen beenum ve mujtamauge nikametinai faqirun naki mujtamauga alungodu menna nuhanu muhimmu bay eba mihunnan hew edigen kureve hedeya for koddeve ehi tarikamuge sababun mujtamauge gina bayakan ege la bayai manfa kore lobete rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurava fawe innama yansurullahu hadhihi al ummata bi dha'ifiha bi da'watihim wa salatihim wa ikhlasihim manai mi ummatam main Allah nasru devvakan kashavari mi ummatuge nikamatinge sababunne eba mi hunge duai namadai ikhlas terikamuge sababunne lobeti muslima khun ihsan terive ehi terimumuga kawitur ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge ashab bekalunge haya pulun algondu menna gina guna ibra libe abu huraira radiyallahu anhu riwa kurwa fa hadisegge maana gave rasulullah sallallahu alaihi wasallam garihan edduwahaku mihaku as dennebiye algondu miwani banduha hunu kama faqiru kama kurimatila anjehife
ehindu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekaleeg faanuge ambikambalunge geegeyak evves kaayichen hurito ballawan fonuviye ehin evves geega kaayichen netumun rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kureviye mire mimiha geega bahattagen mehman dari ada qurani tiyaba mihunge terein kaaku heyye emiha kammain allah rahmaillavwa hutte ehindu abu talha dennaviye emiha ki alugande den abu talha emiha goagen ge wadagen ambikamalunna vidalwiye mi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge mehmanike geega evves kaayichen hurinama ehuri ecche gennaashe ebagutu abu talha ge ambikamalum vidalwiye geega huri hama ekani kudakudinnan huri kaayit koleke algondu men demihun kaane ecchevves nete den abu talha vidalwiye ekudim banduhavegen rom fashafinama kommeves gotakun ekudin hamajassa masalas kon nindawashe adi geega huri ecche genas kaan tayyar kuruma fahu batti rangalu kurani kaman hada batti nibwalashe ei rasula sallallahu alaihi wasallam ge mehmanaka eku aharen nukakan enayan enguna nudinumashe aharmen demafirina kudin kolu mire migotuga banduha hunu kammati vet kollaniye abu talha ge dekambalun rasula sallallahu alaihi wasallam ge mehmana kaan devvi e dekambalunna tuppulu befulun kaayit kolakan nuhanu beenum fulu wefa wani koshe hendonu abu talha e mehmana goagen rasulullah sallallahu alaihi wasallam gariha wada gatumun iture kleg faanu hadis kureviye rega tiya dekambalun kantak kurevvi gota medu allah subhanahu wa ta'ala ruhi bodi gawinfiye den e dekambalunna ta'rif kurava al hashr suratuge nuwana ayen ma in allah bawalibi e ayatuga wahi kurava fave ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة معنى أدي أورنج أميلا نفسه مچن أورنن إسكان دته أورنن بينون تريكم بدو وفاوي نماوس مي مسلم أخون مي أخوانت كما إبندو إبفاكن ألغون من مسلمون ميدوغا أونن جهه غوي تماغ أميلا مصلحة بور أهمي هونغ مصلحة إسكو emi hunnan alala ihsan teribun komme muslimaki islami ukhuwatteri kamuge hashiganduga himene eya wakinu kureve fada gunawane e hashigandu ufulan jehe komme taklife komme vene huriha gunawantan ihsas kuran jehe mi muslimunge misal muslimunge meduga onnan jehe ebbandu ebbafaakan ehen kamun komme mi hakwes anekunnan alala ihsan teribumaki enaage macchava dini wajibe efada mihakan allah subhanahu wa ta'ala ge russewmai madad libigembe barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al azim al jalil li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله أولا وآخرا والشكر له باطنا وظاهرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله تعالى واخشوه فإن التقوى هي خير زاد يتزود بها العبد في هذه الحياة الدنيا قال تعالى وتزودوا فإن خير زاد التقوى واتقون يا أولي الألباب إمها حمد صناعة تعريف حق وجنبني ما إن الله إكلانج كوانت كمان على هكيبان أدي محمد غفاني إكلانج على كمشاي رسولا كما بس على هكيبان ما إن الله محمد غفان شاي إكلاج فان قالوا أصحابنا صلوات سلام بركة اللبان ديم آمين مسلم أخون
තිබා මීහුම් මායින් අල්ලාහුව බිරවෙතිවේ තක්වා වෙරිවාෂි හම කෂවරුන් දින්නවා නසීබ ලිබෙනෙවි මීහුන්නකි තක්වා වෙරින් අදි අල්ලාහුව බිරවෙතිව මං වයින් එම් රංගලු වසීලතකි තක්වා වෙරිමුන් කමුගා තිබා මීහුන් දන්නාෂි මායින් අල්ලාහුගේ අලුතකුන් අලගොඬ මෙ මුස්ලිමුන්නකි එබ්බඩ එබ්බෆා එබ්බයෙව්වන්ත උඛුවෙත්තරි බයෙක් මුස්ලිමුන්න ලිබෙමුන්දා අනියාතකා තක්ලීෆ් තහුගා බෑවරිවාන් ජෙහෙ බයෙක් එමී හොන්නන් එහි තෙරිව ඉහ්සාන් තෙරිවාන් ජෙහෙ බයෙක් එමී හොන්න සාබිතුකන් දෙව්වා කෙත්තරිකන් දෙව්වුමන් එදි මායින් අල්ලාහුගේ හදරතුගා ඉබ්තිහාලුව දුආ කුරන් ජෙහෙ බයෙක් නිකමෙතිකමායි අනියා ලිබෙමුන්දා මුස්ලිම අඛුන්නා යුඛ්තුන්නකි අලගොඬ මෙන්ගේ හෂිගඬුගේ බයෙක් එහෙන් කමුන් වර බොඩබ්බාරු අලුවා එහෙන් කමුන් ඉස්ලාම් දීනුගා උඛුවෙත්තරිකමායි එබ්බඬ එබ්බෆාකන් දෙමෙහෙට්ටුම වර බොඩබ්බාරු අලුවා ෆාවේ معين الله وحيك ربا فاوي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون معني තියබෑ මීහුන් එම්මෙන් අල්ලාහුගේ දීනුගා හිෆහට්ටාෂෙ අදි වකි වකි වෙ නුගන්නාෂෙ අදි අල්ලාහු තියබෑ මීහුන් දෙව්වි නිඅමයි තියබෑ මීහුන් හඳුම කුරාෂෙ එහෙනි තියබෑ මීහුන් අදාවාත්තරින් කමුගා වණිකො එකලාංගේ තියබෑ මීහුන්ගේ හිත්තන් එක්වරි කුරෙව්විය දෙන් එකලාංගේ දෙව්වි නිඅමතුගේ සවබුන් තියබෑ මීහුන්නි අඛුන්තකේ කමුගා වෙජ්ජයිමුවේ අදි තියබෑ මීහුන් නරකාගේ වළුගොඬගේ තුම්ෆයි මතීගා වීමුවේ දෙන් එකලාංගේ තියබෑ මීහුන් එයින් සලාමෙක් කුරෙව්විය අල්ලාහ් එකලාංගේ ආයත තියබෑ මීහුන්න බයාන් කොද්දෙවණි එෆදයින්නේ එයි තියබෑ මීහුන් තෙදුමගු ලිබිගතු මට්ටකයි මුස්ලිම අඛුන් ඉස්ලාම් දීනුගා ඉහ්සාන් තෙරිමුමන් අංගවාෆා වණි හැම එකනි ඉන්සානුන්න කන්නෝ දිරේ හුරිහාත කෙච්චෙන් ආම් වෙගෙම්වා ගොතුගා රහම්කො ඕගා වෙරි වුමකි خالق වන්ත අල්ලාහ්ගේ අමරුෆුළු ලොබෙත නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ මුල් හයා එප්පුලුගා එකේ ෆානු දක්කවා ෆාවා නමූනායකි දිරේ කොම් එච්චකන් ඕගා තෙරිබුන් මුස්ලිම අඛුන් දෙදුනියගේ රහමත් එක්කම ගාමායින් අල්ලාහ් ෆනු විමා නබියා සලවා කියවම මායින් අල්ලාහ් මුමින් තකුන්නන් අමරු කුරබා ෆාවේ එකලාංගේ වහී කුරබා ෆාවේ ඉන්න අල්ලාහ් ව මලායිකතහු යුසල්ලූන අලන් නබි යා අයියුහල්ලදීන ආමනු සල්ලු අලයිහි වසල්ලිමු තස්ලීමා මානයි හම කෂවරුන් අල්ලාහ්වා එකලාංගේ මලායිකතුන් නබියාගේ මච්ච සලවා ලව්වතේ ඒ ඉමාම් වෙජ්ජ මිස්තකුන්නේ තියබෑ මීහුන් එකලේක් ෆානුගේ මච්ච සලවා ලෙව්වුන් එදි දුආ කුරාෂ අදි එකලේක් ෆානුගේ මච්ච සලාම් ලෙව්වුන් එදි තියබෑ මීහුන් ගිනගිනන් දුආ කුරාෂ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد هدوا بدو كرب برسكلاكو علمنك برسكلانge angawaafa waafada ebband ebbafa bayahu kamuga labwan dev alamenge hitta tahir koddeva alamennaki ebbayevvanta bayekkamuga labwan dev alamenge mujtama rangalu salih mujtama ekkamuga labwa alamenge hittan ekveri kurabwan dev haddawa bodu koreb viraskalako alamennaki islam deena lobikura adi deeni kankama farwateriba bayahu kamuga labwan dev duniyege kankoltahuga aniya libemunda algondu menge muslim akhunna yukhtunna nasru debba rakateri kurabwan dev evrenna sabit kama ketteri kan debban dev haddawa bodu koreb viraskalako alamenge rajya tiyage kuraba tiyage kan damahattawan dev rajyege kandutuga emveri kama masveri kan ituru kuraba rajyege danduveri kamuga baraka illabwan dev emmehanu rakateri rogataka balimadukamun alamenge rajya rakateri kuraba furihama sihhata aafiyatuga alamen lahattawan dev haddawa bodu koreb viraskalako islam deena duniyege kantan islahuge magun hingewuma ibaras kalange khiyar kuraba fawa verina hidayata nasra tawfiq debban dev alamenge tereve marwe gosfawa mihunna diriti binge fafa fussawa rahmal labban dev duniyege ave sevkan akhiratuge ave sevkan debba narakage adabun alamem mutti kurban dev amin اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات
والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. واقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استعوا اعتدلوا صفت السيدة ترتيب كل ممدنوا مسكتم بيرغا هدوا صفت بس مسكتو تريغ صفتك غلغين داغو تن هدوا مدنوا. صفوا صفوفكم على سنة رسول الله. الله أكبر. سبحانك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. رب الله أكبر. سبحان ربي. الله أكبر.
بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد حمدا الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. إمها أخونا أختنا معلومات ترتكا دنوان ميريجي أقدر تريهوغا بيلمالي محي الدين سكولغا الأستاذة عائشة خليل أدي الأستاذة حوا لطيفة ميدبي فرون دبا